Ok, ces peb ho los rau peb theem thib ob no, peb los saib Vajtswv txoj lus ua ke na. Peb los kawm txoj lus ua ke. Ok, theem no theem peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus ntawm no yom. Ces cov no cov kuv muab tso li no, ces nej cov uas nej paub nyeem Vajtswv txoj lus ces nej mus saib raws li no na. Ces qhov thib ib no thov Vajtswv qhib ua ntej os, koj thov Vajtswv qhib ua ntej tag ces caw tus Ntsuj Plig Dawb Huv los nrog koj nyob, nyob hauv koj lub siab, kav koj, caw Vajtswv lub hwj chim hluav taws los nyob puag ncig ci lam lus ntawm koj kom dab nyoog txav tsis tau ti, kom muab cov dab ntawd hlawv kom kub hnyiab tas. Ok, ces koj los hu ib txoj nkauj, ces koj los nyeem Vajtswv nim no txoj lus ib nqe los txhawb koj lub zog, ces koj mam li los lees txim no na. Ces koj mam li los thov Vajtswv hais lus Hmoob ces hais mus ces lees kev txhaum li uas kuv coj nej tej ntawd mas yom. Ces koj thov mus pab rau txhua tus foom koj mus lawm tag ces koj mam teb mus kiag koj cov lus txawv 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 ces thaum no ces koj zoo nkaus tus neeg uas dawb huv lawm na, ces koj cov lus txawv txawv no ces nws yuav muaj zog zuj zus tuaj, yam dab nyoog ua tsis tau dab tsi los no na. Ces thaum koj ntawd tag lawm no ces koj mam li los ua nim no nyeem Vajtswv txoj lus. Es yog nej ib leeg xwb no ces nej tsis tas nyeem ntau ntau los tau, nyeem li ib nqe ob nqe tej no los rau cov sij hawm ntawd los ua hauj lwm rau nej tus ntsuj plig na. Nej nyeem Vajtswv txoj lus ces nej tus ntsuj plig tau cov zaub mov es noj tsau npo ces nws muaj muaj zog ces thaum nws muaj zog no ces nws ua hauj lwm nrog nej lub cev ces nej muaj zog thiab nej thev tau kev sim siab, nej ntse thiab no na. Yog nej tu ncua Vajtswv txoj lus ces nej tus ntsuj plig tsis tau cov zaub mov ntawm sab ntsuj plig noj ces nws tsis muaj zog. Ces yog ntawd dab nyoog tua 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 ces nej tsis paub ces nej lub cev no muaj kev nyuaj siab lauj, nej muaj kev txhawj kev ntshai ces nws mus zwm rau nej tus ntsuj hauv ces ua rau nej lub zog qaug, ua rau nej ua tsis tau xwb no na. Ces txoj lus no yog cov zaub mov rau sab ntsuj plig no na, rau nej tus ntsuj plig, nej lub cev, nej tus ntsuj ntawd no na. Thiab ua rau kom dab ntshai, kom dab khiav tawm mus ntag no na. Ces cov no yog cov kuv qhia nej tias ntawm xya theem ntawm no no na. Ces nej pom li no es nej cov yog nej tsis txawj mus nrhiav Vajtswv txoj lus ntau ntau ces nej siv cov kuv tso ntawm no, nyeem cov no ces hais mus hais los hais mus hais los cov no tas li ces kom nej zwm kiag nej nco kiag tau cov no na, nyob hauv nej no na. Ces thaum twg nej thov Tswv nej tsis hais los nej xav kiag cov no xwb ces dab yeej ntshai thaum ntawd li lawm no na. Amen. Ces peb mus rau qhov ntawm no na. Ces qhov thib ib ntawm uas peb pib tias thov Vajtswv qhib no na. Ces Vajtswv txoj lus nyob rau Yakaunpaus tshooj 1 nqe 5. Es peb thov Vajtswv ua ke tso. Haleluyas, Tswv Yexus Khetos, lub sij hawm no peb yuav los kawm koj txoj lus, cia koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv kav nkaus peb sawv daws lub siab kom peb to taub txoj lus ntawm no, tsis txhob pub dab Ntxwg Nyoog nyiag koj txoj lus ntawm ib tug twg mus los hauv Tswv Yexus lub npe kuv thov, amen. Ces qhov no tias thov Vajtswv qhib no na, ces nej pom tias txhua txhua zaus peb tuaj ces kuv thov Vajtswv qhib tag ces mam tso rau ib tug los hu nkauj yom. Ces kuv qhia kom nej cov nej tias peb tsis paub thaum peb los nrog Vajtswv sib raug zoo, peb los thov Vajtswv peb yuav ua li cas no na. Ces cov no cov qhia pab rau nej os. Ho yog nej cov nej los nej cia los thov xwb, yog nej tsis paub no ces tej zaum dab nyoog thaiv nej na. Ces nej los thov ces nej tsis muaj Vajtswv txoj lus pab nej ces nej thov ib pliag nej thov tsis tau li os. Thov ib pliag ces nej nkees nkees thov ces nej ua xyem xyav, nej lub paj hlwb xav ntau yam ces nej cia li tsum lawm no na. Ces kuv thiaj muab Vajtswv txoj lus no los txhawb nej lub zog no na. Peb nyeem os, Yakaunpaus tshooj 1 nqe 5. Tiam sis yog nej leej twg tu ncua tswv yim, kom nws cia li thov ntawm Vajtswv, Vajtswv yuav pub rau nws, rau qhov Vajtswv yog tus muaj lub siab dawb siab zoo thiab pub ib puas tsav yam rau sawv daws no na. Mas thaum nej los thov lub tswv yim ntawm no no mas nej txhob tias ua thov lub tswv yim kuv txawj ntse na. Tab sis thov Vajtswv lub tswv yim uas yog Vaj Ntsuj Plig los nyob hauv koj pub, koj txawj qhia Vajtswv txoj lus, koj txawj to taub Vajtswv txoj lus, kom koj muaj lub tswv yim txawj ntse li Vajtswv es kom yus hais cov lus tseeb tseeb los ntawm Vajtswv xwb no mas, es thaum yus hais ces lub hwj chim nrog yus ntag no na. Zoo no na. Amen. Ces nqi no nqi los txhawb koj ntag es koj tsis paub tias kuv yuav pib li cas. Ces pib nqi uas Vajtswv txoj lus no hais hauv cov lus ntawm no ntag. Koj nyeem li no es kom koj cim tau zoo zoo li no xwb ces thaum koj los thov ces koj yuav tsis siv raws li no tab sis koj siv ib co lus nyob hauv no na. Tswv Yexus, koj txoj lus nyob Yakaunpaus tshooj 5 nqe 1 tias, yog kuv tsis muaj tswv yim kuv los thov koj pub tswv yim rau kuv. Yog ntawd koj txoj lus twb hais li ntawd lawm, koj yuav nyob koj txoj lus thiab koj yuav ua raws li ntawd ntag. Mas pub lub tswv yim txawj ntse ntawm koj, yog koj tus ntsuj plig nyob rau hauv kuv ntag, kom kuv muaj lub tswv yim txawj ntse ntag, kuv txawj ua koj tes dej num loj hlob nthuav dav ntag, kuv txawj siv koj lub hwj chim mus tso coob leej ntau tus dim ntawm dab nyoog tej saw hlau ntaj no, koj thov raws li uas lub sij hawm ntawd Vajtswv qhib koj lub siab no na. Ces nws muaj ntau yam, pub tswv yim kom kuv txawj qhuab qhia kuv tej me tub nyuam kom lawv mloog kuv hais ntag, pub lub tswv yim kom kuv txawj coj kuv txawj ib tug niam tsev zoo rau kuv tus txiv, rau kuv lub cuab lub yig, kuv tsev neeg ntag, rau lwm tus ntag no ces yus thov txhua yam li uas koj hais mus xwb ntag, txhob ntshai, txhob txaj muag li ntag, hais li uas koj xav tau es koj hais ntawd ntag no na, amen. Ces yog vim li cas peb pheej muaj qhov kev hu nkauj nrog? Nyob hauv Vajtswv txoj lus yeej qhia na. Peb mus rau theem hu nkauj na, yog Ntawv Nkauj tshooj 147 nqe 7 na, cia li hu nkauj qhuas tus Tswv, cia li ntaus nkauj nog ncas qhuas Vajtswv no na. Ces thaum nej hu nkauj heev qhuas Vajtswv ces dab cia li khiav tau tib si, lub sij hawm ntawd Vajtswv lub chim los na. Qhov no na, nyeem txoj lus na, cov no cov xya theem uas kuv qhia nej ntawd os. Ntawv Nkauj tshooj 147 nqe 7 thiab nqe 8 na. Cia li ua siab tawv qhawv thiab tsis txhob ntshai kiag li. Nco ntsoov, coj tag nrho tej kev cai uas kuv tus tub txib Mauxes tau muab rau koj lawm. Tsis txhob tig ntawm txoj kev cai no mus rau sab xis los yog phab laug, kom koj mus rau qhov twg los koj thiaj yuav muaj kev vam meej no na. Ces qhov phab xis phab laug ntawm no no ces txhais tau tias txoj kev cai uas yog Vajtswv txoj lus na, nyob thaum Mauxes coj lawv os, tab sis ntawm Tswv Yexus twb los coj peb lawm ne, peb os. Tswv Yexus txoj kev tshiab uas coj peb ces koj puv npo nws tus ntsuj plig dawb huv, koj hais cov lus txawv txawv tawm tsam dab khi dab chua dab tawm ntag no na. Mas nco ntsoov tsum ua li no na, mas tias thaum koj mus lawm mas koj yuav tsum muaj lub siab tawv ces thaum nej mus mus dab tsi, nkag rau qhov chaw thov Vajtswv los mog. Nkag los rau chav thov Vajtswv. Thaum ub mas Mauxes thiab uas nim no Yausuas lawv mas lawv yuav taug kev mus rau tom lub teb chaws Ka na-as, Vajtswv kom lawv mus nyob os, mas yuav muaj yeeb ncuab tuaj tua tuaj tsim txom lawv na. Tab sis tam sim no koj mus dab tsi, koj yuav mus sab ntsuj plig, dab nyoog yuav tuaj thaiv koj, koj yuav mus ntsib Tswv Yexus, lawv yuav tuaj tav koj kev, thaiv koj tej kev thov Vajtswv, koj tawm tsam cov ntawd los mog, siv txoj kev ntseeg los mog, siv Vajtswv txoj lus los mog. Txhob mus rau nim no sab xis sab laug mog, ncaj qha siv Vajtswv hwj chim, siv tej lus txawv los thov Vajtswv mog, siv Vajtswv txoj lus lees kev txhaum mog, ces qhov no twb yog koj mus rau Vajtswv os. Mus sab xis sab laug mog txhais tau tias thaum koj mus lawm ces yuav muaj, koj lub siab yuav xav yuav hloov lawm os. Yuav muaj ib co neeg nyob sab nraud dab nyoog tuaj ntxias koj kom mus, lawv ua mas txhob ua na no. Txhob ua li ntawd na, nco ntsoov ua raws li Vajtswv txoj lus tau qhia tseg xwb mas Vajtswv yuav nrog koj mas koj lub neej thiaj yuav vam meej thiab yam uas koj ua thiaj yuav tshwm sim na no, txhais no. Amen. Ces nej pom thaum nej pib thov Vajtswv mas ib pliag mas uas tus dab no siv kiag nej tej kev xav, ces ib pliag ces nej tsis ntseeg lawm ces nej mus mloog nej tej kev xav no ces nej ua xyem xyav los ua xyov Vajtswv pab es xyov thov no puas ua ntshai dab ua cas txawv txawv ne. Cov no yog cov nej lem sab xis sab laug los mas. Amen. Ces lub sij hawm no kuv muab txhais meej rau nej, thaum thov Vajtswv mas tsis pub lem sab xis sab laug li. Koj lub paj lug koj tej kev xav mas yuav tsum tsom ntsoov rau hauv sab ntsuj plig ntawm Tswv Yexus nkaus xwb no na. Ces yog ntawd nej txhob xav tias qhov no thaum ub Vajtswv qhia thiab coj Ntxoov mus, lub sij hawm no Mauxes tuag lawm ces tso rau Ntxoov ua tus coj lawv, tus thawj coj coj lawv lawm na. Tab sis nej txhob xav tias es yog ntawd peb twb tsis nyob tiam ntawd. Tiam no yog dab tsi? Qhov no qhia tus qauv tus cag no tias thaum lawv ua li no Vajtswv nrog lawv, tab sis tam sim no koj thov Vajtswv, koj ntseeg Vajtswv, koj cia siab 100 percent ces koj thov Vajtswv mus sab ntsuj plig ces koj yeej kiag ntawm dab ntxwg nyoog ua tsis tau dab tsi koj li ntag no. Amen. Nyob rau nqe 8, tsis txhob cia phau ntawv kev cai no nrug ntawm koj lub qhov ncauj mus no na. Txhais tau tias Vajtswv txoj lus mas koj yuav tsum nyeem tas li tas li hais tas li, koj tsis txhob muab tu ncua li os no na, mas lub hwj chim thiaj nrog tau koj os no na. Amen. Yuav tsum niaj hnub niaj hmo kawm thiab ua raws li tej lus ntawd txhua los no na, kom koj tes hauj lwm thiaj yuav loj hlob thiab vam meej no na. Mas koj tsum nyeem Vajtswv txoj lus nruab hnub hmo ntuj tas li tas li tas li, mas txoj lus ntawd yog txoj cai, txoj lus ntawd yog lub hwj chim, mas yuav nrog nraim koj, yuav nrog nraim koj na, mas hauv koj lub neej mas thiaj li yuav loj hlob tau thiab yuav vam meej tau no na. Yeej yuav muaj kev nyuaj siab ntau yam tshwm sim, tab sis koj yuav yeej tag nrho tej ntawd ntag no na. Amen. Ces yog li ntawd mus rau qhov lees txim na. Ces nyob Yaxayas 59:2, twb yog vim nej tej kev txhaum muab nej qua thiab nej tej kev txhaum roos Vajtswv lub ntsej muag lawm. nws thiaj tsis hnov nej tej lus thov no na. Ces yog ntawd thaum tus dab ntxwg nyoog ntawd nws paub tias nws ua tsis tau dab tsi lawm, ces nws yuav siv tej kev nyuaj siab, tej kev sib cav sib ceg los raug rau nej, ces nej tsis paub los ua raws li tus qauv ntawm no. Ces thaum ntawd lauj, nej tej kev xav, kev tu siab, kev chim, ces zoo ib txoj kev txhaum ces thaiv Vajtswv lawm no na. Ces nej los thov Vajtswv npaum twg los nej tsis paub khiav tawm, ces nej thiaj pheej tsis hnov txoj kev thaj yeeb li no na. Ces thaum nej tuaj peb thov Vajtswv peb coj nej ua cas nej cia li hnov tau lawm? Vim rau qhov peb mus raws li tus qauv uas Vajtswv txoj lus peb kawm ntawm no, peb ntseeg li ntawd no na. Ces yog ntawd nej thiaj hnov tau nej dim os. Ces cov no cov qhia rau nej, nej mus ua kom nej dim na, es nej txhob tos ib tug neeg pab nej tas li xwb os. Tseem yuav tsis muaj twg pab nej na, nej yuav tsum mus ua nej tus kheej na. Zoo ib yam nej yog tus neeg uas mus khwv mus ua teb na, nej tej txhuv na, nej tej nplej na ntau li ntau, nej yeej tsis mus thov leej twg li noj na. Yog nej tu ncua lawm ces nej yuav tsum tau mus txais zaub txais mov noj thiaj li ncav thiab, nej yuav tsum tau mus thov luag tej kev noj kev haus, ces thov ntau zaus luag tsis nyiam yus thiab os. Ces yog ntawd sab qeej tawv los yus tsum nrhiav yus ua yus thiab, txhob pheej mus tos tos lwm tus tas li xwb. Tsam qhov zaum lawv tsis pab yus, dab nyoog thaiv tsis pub yus hu tau lawv ces yus ho muaj kev txhawj kev ntshai kev tu siab yus kov tsis yeej no na. Ces nco ntsoov thaum koj thov Vajtswv tsis tau lawm ces yog cov kev txhaum quas lawm na. Tej zaum dab yuav dag koj hais tias koj twb tsis txhaum yog lawv xwb. Tab sis koj yeej zoo mas koj hlub Vajtswv mas koj niaj hnub kawm Vajtswv txoj lus koj yeej paub tias zam txim. Tab sis lawv ua rau koj mob dhau koj zam tsis tau es nws zwm rau dab muab khi rau sab ntsuj hauv na. Es koj zam txim rau lawv npaum twg los koj muaj kev tu siab kev mob siab na. Thaum no ces thaum txoj kev txhaum los tsuas koj los thaiv koj los, ces koj tsum mus raws li tus qauv uas kuv coj nej thov Vajtswv es mus ntawm no ces nej yeej dim xwb li no na. Amen. Vajtswv yeej yuav tsum, thaum Vajtswv zam txim rau nej ces Vajtswv rov qab tig los saib nej qhov no na. Qhov ntawm qhia no na, twb yog vim nej tej kev txhaum muab nej quas thiab nej tej kev txhaum tsoo Vajtswv lub ntsej muag lawm no na. Qhov no txhais tau tias thaum peb tej kev txhaum ntawd ntau ntau lawm ces Vajtswv tig caj qaum rau peb os. Tab sis thaum peb lees peb tej kev txhaum ces Vajtswv tig ntsej muag los saib peb los ntsia peb ntag no na. Zoo ib yam li hais tias thaum koj ua ncaj ncees lawm koj mloog lus lawm ces koj mus hais, koj yog tus me nyuam koj mus hais koj niam koj txiv ces lawv yuav khwv npaum twg lawv tsis khoom los lawv yeej nrog koj tham mloog seb koj hais dab tsi ces lawv pab koj ntag no mas. Ho thaum tus me nyuam tsis mloog lus es nws mus ua kev txog kev txhaum ntau ntau es nws niam nws txiv twb ntsia ntsoov pom hais nws tsis yuav ces txawm los los lawv yeej yuav tsum nrhiav lwm yam mus lawm ces lawv tsis teb tej lus ntawd mus txog thaum uas nws nyoog es nws mloog lus tso no na. Nws zoo no ces dab paub li no ces dab thiaj li muab txhua yam ntawd coj los thaiv ua rau kom nej tsis loj hlob tau thiab ua kom nej kov tsis yeej, kom nej thov tsis tau Vajtswv, kom nej qaug zog ntag no. Ces cov no cov uas muab los rau nej kawm es pab nej txoj kev xav, pab nej txoj kev ntseeg na. Lub ntiaj teb no kev nyuaj siab ntau ntau yam puv npo no, nyias yuav tsum xyaum ua nyias tus kheej txog lub sij hawm ntawd koj thiaj pab tau koj tus kheej, koj thiaj pab tau koj tsev neeg. Koj pab tsis tau lwm tus tab sis koj yuav pab tau koj tus kheej thiab koj tsev neeg na. Amen. Yog koj pab tsis tau leej twg los yeej koj pab tau koj tus kheej, koj pab tau koj tsev neeg ces qhov no qhov zoo lauj, koj nyob rau kauj ruam thib ib na. Ces nyob rau hauv 1 Yauhas tshooj 1 nqe 9, tiam sis yog peb lees peb tej kev txhaum rau Vajtswv, nws yog tus uas ncaj ncees thiab dawb huv, nws yuav zam peb tej kev txhaum thiab yuav ntxuav txhua yam kev txhaum tawm ntawm peb huv tib si mus no na. Ces thaum koj los koj nyeem qhov no zoo zoo koj twb paub na, ces koj los koj sib tham hais cov no na, koj yeej paub tseeb tias o nyob rau 1 Yauhas tshooj 1 nqe 9 mas yog kuv los lees mas Tswv Yexus yeej zam txim rau kuv xwb lauj. Ces lees tsuag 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 koj cov uas nim no kev txhaum xwb na. Es koj ntseeg hais tias nws yeej ntxuav koj dawb huv lawm, yog koj ntseeg li no ces dab ua tsis tau dab tsi no na. Amen. Ces qhov no qhov qhia kom nej paub no na, yog vim cas Tswv Yexus cov thwj tim lawv mus ua Vajtswv tes hauj lwm es lawv ho tsis hais txoj lus li peb hais no? Rau qhov lawv kawm txoj lus nruab hnub hmo ntuj ces txoj lus twb tov lawv cov roj cov ntshav cov kev xav tas ces lawv cia li hais los ntawm lawv txoj kev xav hauv txoj lus tuaj xwb no na. Ces qhov no qhov qhia kom nej paub ntawd na. Ces qhov kev thov Vajtswv na, ces nyob rau Kaulauxais tshooj 4 nqe 2, nej yuav tsum muab siab rau thov Vajtswv txhob tsaug zog thiab nco ntsoov ua nws tsaug no na. Qhov tsaug zog no mas txhais tau tias txhob tus niag nkees nkees es zoo nkaus li pheej xav tsis xav los thov Vajtswv hlo li no na. Lossis tej thaum nej thov Vajtswv kiag xwb ib pliag xwb nej nkees nkees qaug qaug zog nej thov tsis tau nej cia li tsum lawm mas txhais li ntawd no na. Ces peb saib na, Yexus thov seb Yexus yuav thov li cas na. Yexus thov nws quaj thiab txo hwj chim na. Yog ntawd nej cov nej los thov thaum Vajtswv qhib nej lub siab, nej siab mos muag, nej pheej tias ua cas tsis paub thov ib pliag yus zoo siab yus pheej quaj quaj na. Vim Vajtswv tus Ntsuj Plig los ua hauj lwm rau nej, Tswv Yexus los nrog nej, nws thiaj li pub kom nej muaj lub siab mos muag quaj tag nrho nej lub siab thov ces Leej Txiv thiaj teb no na. Amen. Ces peb saib ua ke nyob rau Henplais tshooj 5 nqe 7, thaum Yexus tseem ua neej nyob rau hauv ntiaj teb no, nws thov Vajtswv tus uas cawm tau kom neeg dim kev ploj kev tuag. Nws thov los ntawm lub suab quaj na, uas nrov thiab los kua muag. Nej muaj ib co thaum Vajtswv tus Ntsuj Plig coj nej los lees kev txhaum es cov lus txawv nej thov nej pheej quaj pheej los kua muag mas nej pheej xav tias ua cas ua dab tsi ntawd na, twb yog Vajtswv coj nej mus lees nej tej kev txhaum, nej tsev neeg, tej vij sub vij sw tej kev txhaum ib tiam dhau ib tiam kom nej dawb huv, Vajtswv zoo siv nej los nej tsis paub, nej pheej ntshai li no na. Es txhob ntshai lawm, nej hnov cov no na. Amen. Vajtswv mloog nws tej lus thov vim nws txo hwj chim thiab muab nws txoj sia tso plhuav rau Vajtswv no na. Tso plhuav mas lub sij hawm ntawd mas koj yeej tsis xav txog dab tsi li, yuav muaj teeb meem ntau mus cas los koj muab koj lub neej, koj txoj sia, koj tus kheej tso plhuav rau Tswv Yexus, tso plhuav rau Tswv Yexus es kom mus raws li Tswv Yexus dej siab li Vajtswv dej siab lawm ntag no na. Amen. Ces cov no, ces yog ntawd Tswv Yexus cov thwj tim uas Paulus lawv thiaj los piav txog qhov no hais tias thaum Tswv Yexus ne nws twb ua li no ne no na, mas nej yuav tsum muaj tus cag tus qauv thov Vajtswv los ntawm lub siab zoo li no mas Vajtswv thiaj teb os no na. Ces qhov hais lus txawv txawv os, ces nej qhov tim khawv nyob qhov no na. Malakaus tshooj 16 17, cov uas ntseeg yuav tau lub hwj chim ua tau tej txuj ci tseem ceeb, lawv yuav tuav kuv lub npe ntiab tau dab tawm, lawv yuav hais tau lus txawv txawv no na. Ces qhov no yog nej qhov tim khawv thaum nej los hais lus txawv txawv, yuav muaj tib neeg tawm tsam nej dag nej tias cov ntawd tsis tseeb lossis tsis yog, tab sis nej txhob ntseeg. Nej ntseeg Vajtswv txoj lus, nej ntseeg lub hwj chim nyob hauv nej, nej ntseeg qhov nej thov nej dim, nej thov nej muaj txoj kev hloov pauv, nej thov mus nej lub siab qhib zus qhib zus, nej cia li muaj txoj kev zam txim loj loj, muaj txoj kev hlub puv npo, nej tsis muaj kev tu siab kev chim lawm ces nej ua yog lawm os no na. Amen. Ces peb los rau qhov tias kawm txoj lus no na, kawm txoj lus ces nyob rau Ntawv Nkauj tshooj 1 nqe 1 txog nqe 3. Cov muaj kev zoo siab yog cov uas tsis coj raws li cov neeg siab phem txoj kev haub ntxias, lossis tsis ua li cov neeg txhaum ua, lossis tsis nrog cov tib neeg uas thuam Vajtswv koom ua ke no na. Ces txhais tau tias tus no mas ib yog tus dab txwj nyoog uas los ntxias nej tej kev xav os. Qhov thib ob yog neeg ntiaj teb lawv txoj kev ntseeg tsis zoo nej txoj ces lawv yuav txhob thuam nej ntag no na. Mas cov neeg ntawd yog cov niag neeg siab phem xwb mas koj txhob mus koom nrog cov niag neeg zoo li ntawd no mas. Niag dab uas pheej los tshoov koj tej kev xav ntxias koj ua txhob thov Vajtswv os, ua koj hais koj yuam kev lawm dab lawm. Tus no na yuav tsum ntiab tawm txhob pub nws los nyob koj txoj kev thov Vajtswv nrog Vajtswv sib raug zoo no na. Lossis muaj ib co neeg tias, o, peb txwv tsis pub koj hais tej ko, tsis pub koj thov Vajtswv, koj txhob thov. Cov no yog dab txwj nyoog tag nrho, tseem yuav los ntawm koj txoj kev xav, los rau ntawm neeg hais koj los yog dab tag nrho xwb no na. Es koj yuav tsum nkag siab li no no, txhob koom nrog cov neeg ntawd na no. Nqe ob, tiam sis lawv yog cov uas txaus siab rau tus Tswv txoj kev cai. Txoj kev cai yog Vajtswv txoj lus na uas koj niaj hnub kawm ntawm no na, thiab ua tib zoo kawm txoj kev cai ntawd nruab hnub hmo ntuj. Mas koj yeej kawm Vajtswv txoj lus mas koj mloog Vajtswv txoj lus, Vajtswv txoj lus qhia li cas ces koj ua raws li ntawd ntag no. Tus ntawd thiaj yog tus nyob kaj siab tau na. Lawv zoo li tej ntoo cog ze rau ntawm ntug dej uas txi txiv raws caij raws nyoog, thiab tej nplooj los tsis qhuav, txhua yam lawv ua puav leej vam meej no na. Ces yog koj ua raws li tus qauv kuv qhia nej coj nej no ces nej txoj kev ntseeg Vajtswv ces luag pom tias cas koj twb tsis muaj ib pawg ntseeg, koj twb tsis muaj leej twg li, tab sis koj puv npo Vajtswv vim koj ua raws tus qauv no Vajtswv nrog nraim koj na. Koj txuas rau Vajtswv tas li na. Yog koj tseem mus koom nrog ib pawg ntseeg coob coob los yog koj tu ncua cov no ces koj tsuas tau kev lom zem ntawm sab qab tawv sab ntsuj plig es qhuav qhawv no na. Ho yog koj yuav nyob rau pawg ntseeg coob coob, pawg ntseeg tsawg tsawg, koj yuav nyob koj ib leeg xwb los yog koj ua raws tus qauv no ces Vajtswv lub hwj chim los puv npo rau koj tas li ces koj zoo nkaus li dab tsi, zoo nkaus tsob ntoo cog ze rau ntawm ntug dej uas txi raws caij raws nyoog thiab tej nplooj los tsis qhuav, txhua yam lawv ua puav leej vam meej. Txhais tau tias koj txuas rau hauv Tswv Yexus Khetos toj los ces Tswv Yexus Khetos toj tus ntsuj plig yog cov dej yuav los ywg koj, yuav los pab koj ces koj nyob lub ntiaj teb no koj zoo li tsob ntoo xwb na. Ces Vajtswv tus ntsuj plig txoj lus no yuav los ua hauj lwm rau koj pab koj kom koj thiaj li loj hlob tau thiaj ua tau neeg zoo thiaj li uas nim no kov yeej lub ntiaj teb ntawm uas koj nyob ntawm no no na, amen. Ces nws thiaj muab ua piv txwv tsob ntoo. Ces tus dej, tus ntug dej lossis txi cov txiv, cov uas txi raws li caij raws nyoog no mas tias txi cov txiv no mas, cov txiv no mas los koj tej ncauj lus koj hais lauj, koj tej kev xav lauj, koj lub neej koj ua lauj, yuav muaj teeb meem ntau yam los ywg, tab sis koj tsum mus raws li Vajtswv tus qauv, raws li Vajtswv lub hom phiaj, raws li Vajtswv txoj lus qhia koj lauj, ces koj lub siab tsis muaj tej kev phem nyob rau hauv lauj, tsis muaj tej kev xav phem nyob rau hauv, ces koj txi cov txiv ntawd ces koj thiaj yuav loj hlob tau no na, amen. Ces peb thov Vajtswv xaus rau qhov no, yog nej muaj dab tsi los peb mam li los sib tham lossis nej ho muaj tej nqi nej tsis nkag siab ces peb mam los tham, peb thov Vajtswv xaus rau qhov peb kawm ntawm no na. Hallelujah, Tswv Yexus, koj foom koj hmoov koj txoj lus ntawm no, es txoj lus ntawm no yog koj txoj lus thiab yog koj yuav mus pab tau coob leej ntau tus tab tom qaug zog, tab tom tsis paub los yuav ua li cas thiaj yuav nyob tau ruaj khov thiaj yuav loj hlob thiaj yuav sawv tau khov kho rau koj. Ces koj txoj lus no yog txoj yuav mus pab coob leej ntau tus kom lawv dig ntawm tej saw hlau uas dab nyoog khi lawv, kom lawv dig ntawm tej kev uas lawv tsis to taub es ntxwg nyoog tau ntxias lawv es lawv tej kev txhaum tau muab lawv thaiv quas koj lawm, kom lawv dig qhov ntawd koj yuav tshem lawv daim ntaub uas npog lawv lub ntsej muag tawm mus kom lawv lub qhov muag yuav qhib, lawv pob ntseg yuav hnov lus thiab lawv yuav pom koj, lawv yuav to taub koj txoj lus thiab lawv yuav nrhiav tau koj qhov tseeb, koj yuav tso lawv dim ntag. Taig thiab thov txhua yam no los ntawm Tswv Yexus lub npe, txhua yam no cia Vajtswv Tswv Yexus Khetos Naxalej ib leeg tau khuab meej. Amen. Hnov mas. Thiab yog ib co lus txhawb zog kawg nkaus li. Kuv hais ib qho txhawb ntxiv hais tias yog thaum peb muaj Vaj Ntsuj Plig thiab peb muaj lub hwj chim hluav taws puv npo lawm na, ces thaum ntawd peb paub txog Vajtswv txoj kev hlub, hlub peb npaum li cas thiab peb nyob ze npaum li cas Vajtswv thiaj li yuav teb peb thaum peb thov. Ces thaum peb paub txog Vajtswv txoj kev hlub tseeb lawm ces thaum ntawd peb paub txog dab lawm thiab na. Ces yog dab ua li cas rau yus tej me nyuam los yog rau ntawm yus tus kheej los yus yeej paub tag nrho thiab. Yog ua rau ntawm yus tus kheej ces yus yeej hnov tag nrho, ho yog ua rau ntawm yus cov me nyuam yus yeej paub. Muaj ib qho kuv hais txog thaum kuv cov me nyuam xeeb ntxwv tseem me me na yom, ces nws niam thiab nws txiv nkawd sib nrauj na, ces niag me nyuam, ib yam me nyuam tub, nws tej zaum ntshe nws tu siab los yog cas, yus saib mas yog nws tu siab ntag os yom, ces nws txawm nyob tib tug me ntsej muag nrhau nrhov li ncauj dawb lias ho tsis noj ib qho dab tsi li. Yus cev mov rau los tsis noj, yus muab nqaij rau tsis noj, yus cev khob cij rau los tsis noj, yus cev dab tsi rau los co co taub hau xwb. Ces kuv mus nyob qhov twg mus caum kuv txog qhov ntawd nws nqa ib daim me nyuam pam, cov me nyuam khaub hlab, khaub ncaws na yom, ces thaum nws loj ces nws pheej nqa, nws pheej puag daim niag khaub ncaws ntawd ces nws nqa daim niag khaub ncaws ntawd ces kuv nyob qhov twg nws mus nyob qhov ntawd, tab sis mas yog kuv mus pem khib cheem ces nws muab daim niag khaub ncaws ntawd thiab nws cia li mus pw hauv plauj, ces no pw hauv plauj tib tug me ntsej muag li ncauj dawb lias ho ntsej muag dab li, ces zoo nkaus li nws tu tu siab, yus saib zoo li tu tu siab los xyov yog nws ua li cas tsis paub qhov yog, tab sis yus xav li ntawd ces thaum zoo li ntawd ces yus cia li npau taws na yom, yus cia li npau taws rau cov niag dab ntawd na, ces yus cia li xav tias cov niag dab ntawd los ua rau nws xwb ntag no ces nim no kuv thiaj muab nws, kuv nyob zaum ntawm lub tog nyob pem khib cheem ces kuv thiaj muab nws tsaws kiag los puag ntawm xub ntiag ces kuv thiaj ntiab kiag cov niag dab tu siab, cov niag dab poob plig, dab ceeb dab ntshai, cov ntawd tag nrho ces no cas nws cia li zoo nkaus kuv saib ces nws lub ntsej muag cia li tshiab kiag ces muaj ib co niag khob cij, cov niag khob cij zoo li niag cw na yom, nyob pem tseem tab tom nyob ntawm peb khib cheem ces kuv cev kiag ib lub niag khob cij rau nws ces nws cia li txais nkaus lub niag khob cij ntawd pais noj lawm ces ua rau kuv mas zoo siab tiag tiag li ces ua li koj hais yog thaum yus paub lawm na es yus rau rau siab, yus paub rau rau siab rau ntawm Vajtswv xyeem ces thaum ntawd ces yus tsis nco qab tos xib fwb lawv li, yus tos xib fwb lawv los yus xav tias yog lawv tsis muaj ntsuj plig no xyov lawv puas paub txog thiab no ces yus tsis muaj kev cia siab rau lawv li, yus tsuas cia siab rau Vajtswv lawm xwb os. Ua Vajtswv tsaug thiab ua koj tsaug koj qhia qhov tseeb rau peb sawv daws. Amen. Rau qhov thaum nej ib yam ib khub niam txiv sib nrauj sib tso cov me nyuam tseem me na, ces lawv sib ceg sib chua sib ncaim ces cov me nyuam tu siab os. Lawv tsis paub dab tsi tab sis lawv tsuas tu siab xwb vim lawv nco lawv niam lawv txiv ces lawv xav pom lawv niam tsis pom, pom lawv txiv tsis pom ces lawv tu siab hauv lawv tus kheej na. Ces thaum lawv tu siab ces tus dab ntawd nkag los nyob hauv lawv los no na. Tus dab nkag los nyob hauv lawv ces tus dab los hauj lwm lawv txoj kev xav tab sis lawv tseem me nyuam yaus lawv tsis paub tias yog dab lawv tsis paub dab tsi li. Ces nej thiaj pom tias lawv muaj ib tug cwj pwm txawv txawv, cas zoo nkaus lawv tsis tshua hais lus, lawv ntsoog ntsoog, lawv pheej nyob twj ywm xwb, thiab daj daj ntseg, ho tsis tshua hais lus, zaub mov tsis tshua noj ces dab twb pib los hauj lwm lawv txoj kev xav os. Ces nws zoo no, ces nej pom tias thaum lawv loj hlob tuaj cas lawv cia dhau ib tug neeg phem phem. Nej xav tias lawv phem tab sis tus dab twb siv lawv ntev ntev ces dab siv lawv ua phem ua ub ua no, ces thaum lawv loj tuaj ces lawv tsis ua tau neeg zoo ces lawv yog dab tus tub txib lawm ces lawv tsum muaj tus cwj pwm phem li ntawd no na. Ces no peb cov ntseeg na, peb tsum to taub tej no, peb tsum qhib peb lub qhov muag cia Vajtswv pub peb lub qhov muag los pom sab ntsuj plig, pom dab tes hauj lwm zoo cas nyob hauv yus tsev neeg ntawd no na. Ces yus thiaj paub cawm, tab sis yus tsis ua no ces yus niaj hnub cem tus twg ua tsis tau zoo ces yus cem tus ntawd tas li xwb, yus twb tsis niam paub tias nws yog dab tsi ces yus pab tsis tau yus tsev neeg, pab tsis tau tej me nyuam, pab tsis tau yus tej xeeb ntxwv kom dig ntawm dab txwj nyeeg li no na. Mas kuv qhia cov me nyuam me me, tau rau hauv lawv los mus li os, nej tsum paub qhov no na. Ib co me nyuam me me es mos ab xwb os, cas lawv quaj tas li os, lawv pheej muaj qhov ntshai ntshai, dab twb nyob hauv lawv sab ntsuj, thaum lawv yug los ces dab twb los siv lawv tus ntsuj hauv sab ntsuj hauv lawm thiab no na. Amen. Ces nej tsum kawm paub cov no, nej cov niam tsev txiv tsev laus los yeej, cov laus laus los yeej cas ua cas nws nyoos nyoos phem phem rau qhov nws muaj kev tu siab thaum nws laus lawm, muaj kev tu siab kev xav ntau yam ces dab twb los nyob hauv thiab os no na. Ces nej cov tuaj kawm na, es nej pheej caum peb tas li na, nej yog cov yuav mus tso cov ntsuj plig no ntag no na. Ces nej tsis kawm nej tsis paub, ces nej tsis yog tus tsim nyog mus tso lawv los, nej tseem mus ces lawv tseem, tus dab tseem siv lawv tuaj ntxias nej ces nej tseem mus daig nrog lawv thiab lauj no ne. Puas yog? Yog kawg nkaus li, me nyuam me na yom, mas kuv hais ib qho lus pov thawj hais tias kuv tus tub ntawd ces nws nkawd sib nrauj tas ces tom qab no ntawd nws ho mus yuav tau ib tug niam los na yom, nws mus yuav tau ib tug niam los ces tus niam ntawd nws ho los yug tau ib tug nyuag me nyuam ntxhais na yom. Ces yug tau ib tug nyuag me nyuam ntxhais ces niag me nyuam qhuav yug tau muaj ib hlis puv nkaus hli thiab ib vas thiv nkaus xwb na, ces niag me nyuam tseem me me thiab mas mob ab me me ces niag me nyuam ntawd los twb tsis tau txog caij yug es lawv mus tias nim no xyov nws ua li cas no, nws niag muaj muaj phaj nyaj no mus tias muab phais ua ntej, nws cia coj mus phais na yom ces ib hlis thiab ib vas thiv nkaus xwb ces nws niam lawv, nws niam muaj ib tug nus nyob nram Milwaukee na yom, ces tus nus kwv tij los xyov yog nus niam txiv pab yug twb tsis nco thiab, hais tias tus txheeb ze xiam no na yom, ces nws niam lawv tuaj tim Niam Yauj, lawv nyob Niam Yauj ces lawv tuaj tid tuaj ces nws hais tias nws niam lawv tuaj deb deb tid tuaj ces nws tus txheeb ze ntawd xiam ces nws yuav mus thiab no ces nws yuav mus nrad es mus ntsib lawv no ces es yuav coj nws niam lawv los tsev no ces no kuv txawm xav zoj tias ub, es niag me nyuam me tag npaum nyuam qhuav muaj ib hlis thiab ib vij xwb no lawv los lawv cov ntawd los lawv txawm twb ua qub kev cai xwb na, lawv twb tsis tau ntseeg Vajtswv thiab na yom, ces kuv twb xav tias ub, niag me nyuam me tag npaum cas txawm coj mus thiab no ces kuv hais nws tias me nyuam me me ces txhob coj mus no, nws tias ub, tsis ua cas li os no ces nws cia li pais na yom, nws cia li pais ces nws pais los ces nws coj nws niam lawv los thiab os, nws coj nws niam lawv los thiab ces no lawv cia li los ces ua cas tsaus ntuj ces niag me nyuam mos liab no mas quaj tsis paub hais li mas, quaj mus nkaus leej twg muab nws ntsiab mas quaj tsis paub ntxiag li ces quaj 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 ces ua rau kuv niag nyab ntawd ntshai tas tib si na yom, kuv niag nyab ntshai tas ces no nyab tias nyab ntshai ntshai es ua cas npaum nkaus li dab tsi muab nws ntsiab es nyab tsis tau luag li lawm no ces nyab tsis tau luag nyob hauv nyab lawv lub hoob txaj ces no nyab niam tais txawm peb hais tias ub, nws yuam kev lawm, nws yuam kev lawm, hu kom nws los no. Kuv tias tsis yog nws yuam kev os, nws yeej tsis yuam kev li os, tab sis mas ntshe cov ntsuj plig phem no los ua rau nws lawm xwb no ces no kuv niag nyab ib yam ntshai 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 ces muab qhov rooj qhov rais, muab qhov rais kaw tas ces tsis tau luag nyob hauv txaj li ces kuv thiaj li mus thov Vajtswv rau nyab tas ces kuv thiaj li thov rau niag me nyuam mos ab tas ces niag me nyuam mos ab thiaj li ntsiag ces no kaj ntug tag kis ces nyab kov tsis tau nws li, nyab ib nyuag kov nws, nws tso quav, nyab ib nyuag kov ces nws quaj cuag muab nws ntsiab ces nyab thiaj hais rau kuv tias, Ub, niam, cas kuv kov tsis tau nws li es koj puag nws, nws ho tsis quaj thiab ces nws tso quav tab sis mas koj mam li coj nws mus ntxuav quav es kuv tsis kam mus ntxuav nws no ces kuv thiaj muab niag me nyuam coj mus ntxuav ces cas kuv ntxuav niag me nyuam ho tsis ua cas thiab kuv puag ces niag me nyuam ho tsis quaj lawm no na yom ces Ua li ntawd ces kuv paub tias o, ntshe cov niag dab ntxwg nyoog ib caum los los no ces ib tsam kuv hawm Vajtswv na yom, ib tsam kuv hawm Vajtswv ces Vajtswv thiaj ua rau kuv pom ntawm sab ntsuj plig na, Vajtswv ua rau kuv pom ntawm sab ntsuj plig ces muaj ib tug txiv neej na yom, tus txiv neej dab sab ntsuj plig os, ces tus txiv neej loj loj siab siab ces no sab ntsuj plig ntawd mas cov dab tib neeg ces nws yeej zoo nkaus li tus txiv neej ntag, nws yeej yog txiv xoo, txiv neej yeej pom nws yog txiv xoo txiv neej ntag os yom, ces nws coj ib lub niag iav qhov muag nws loj loj siab siab ces luaj nkaus cov Amelikas ntag os, ces nws muab niag me nyuam ntawd, niag me nyuam mos mos liab ntawd na, ces nws muab niag me nyuam ntawd tso rau ntawm nws lub xib teg hauv sab tes xis na, nws muab niag me nyuam ntawd tso rau ntawm nws sab tes xis ces nws muab niag me nyuam nyem caj pas na, ces thaum twg nws tib nyem ces niag me nyuam ces quaj npaum nkaus dab tsi muab nws de nti tsis taus li no na yom, ces kuv thiaj pom li ntawd ces kuv paub tias o, tos cov me nyuam mos mos es quaj li ntawd niag dab ntawd muab nws zawm caj pas lawm os, nyem caj pas lawm os no ces kuv thiaj li thov Vajtswv muab niag dab ntawd hlawv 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 ces txij thaum ntawd los mus ces niag me nyuam mos liab ntawd thiaj li ntsiag ces thiaj li tsis quaj li na, ces kuv yeej paub hais tias yog yus paub Vajtswv, Vajtswv hlub yus, Vajtswv teb yus ces Vajtswv yeej ua rau yus paub thiab no, es kom sawv daws cia siab rau Vajtswv tiag tiag na. Kuv los teb koj qhov ko na. Tus dab tsis yog tus nyob rau ntawm tus me nyuam, ua ntej xub pib tus dab nyob hauv tus nyab na, ces tus dab ntawd mam li los ua rau tus me nyuam no na. Ces tus me nyuam thiaj li ua li, nws thiaj li ua li ntawd. Yog vim li cas koj puag tus me nyuam tsis quaj, nyab puag ho quaj? Rau tus dab nyob los ntawm nyab os. Rau qhov nws los roos tau rau nyab ces nws los ces pom tus me nyuam ces nws thiaj mam los tsim txom tus me nyuam ntawd no mas dab tes hauj lwm zoo no na. Yog li ntawd xib fwb wb mus rau sab Thaib na, muaj ib tug niam tsev na, nws yug tau tus me nyuam mos ab na, ces tus dab nyob ntawm tus niam os, tsis nyob tus me nyuam os. Ces tus dab ntawd siv thaum twg nws los puag tus me nyuam ces tus dab muab tus me nyuam tsim txom li koj hais ko na. Ces qhov zaum ces ua rau nws cia li xav kiag tias muab koj tus me nyuam tua xwb mas no na. Ces tus me nyuam mos ab los nkaus nws cia li xav muab zuaj kiag li ntag no na. Ces peb mus thov Vajtswv ntiab thaum tus dab tawm lawm ne, nws puag tus me nyuam noj mis me nyuam tsis quaj li ne. Qhov ntawd mas nws puag mus me nyuam mas me me ais los quaj tshee na, ho tes mas thawb cuag no xwb na, twb muab mis rau noj los tseem thawb qees li ntawd na. Ces nws mas dab yog tsis yog nyob rau tus me nyuam, tab sis dab nyob tus niam. Ces thaum tus niam los puag tus me nyuam ces dab mam tsim txom tus me nyuam no na cov ntseeg. Ces nej co ces nej thov Vajtswv, yog tias nej thov Vajtswv tus me nyuam ntawd, ces nej tsum paub tias seb nej mus ua dab tsi los dab nkaum ntawm nej, ces nej tsum thov Vajtswv ntawm yus thiab thov tus me nyuam thiab no los mas. Ho tej thaum mas dab nyob ntawm tsev neeg ntawd ib tug twg no na, ces dab los tsim txom cov me nyuam li ntawd no na. Ces me nyuam yaus ces tsuas paub quaj xwb, tab sis cov niag laus na, cov laus ces npau taws ntag os no na. Nws hais kiag ib lo lus tuaj ces koj twb tsis muaj kev nyuaj siab lawm, tab sis nws hais kiag ib lo lus mob mob tuaj ua rau koj npau taws kiag, koj chim kiag ces sib ceg lauj no ces dab ntawm tus ntawd los rau ntawm yus ntag no na. Amees. Niam xib fwb, kuv hais ib qho ntxiv na yom, kuv hais ib qho lus pov thawj ntxiv. Xyoo no na yom, xyoo no es no, xyoo tas los no ces kuv tus nyab nyob Nplog teb, kuv tus tij nyab na, kuv tus tij nyab, tab sis mas tus ntawd, tus tij nyab ntawd mas yog niam yau yug no yom, yog niam yau yug ces tsis yog kuv niam yug tab sis yog niam yau yug ces nws muaj ib plab me nyuam na yom, nws muaj ib plab me nyuam ces nws twb muaj ob tug tub ib tug ntxhais lawm, tab sis mas hais tias ntshaw ntshaw ntxhais es yuav cia muaj seb puas yug tau ib tug ntxhais ntxiv kom tau ob tug ntxhais no na yom, tab sis nws rov qab muaj ib plab ces ho tsis yog ntxhais ces ho rov qab yog tub thiab no yom ces xyoo tas los no kuv niag niam, kuv ob niag niam hluas yuav mus Nplog teb ces no hais tias lub uas 3 hlis ntuj ces nws yuav los yug tus me nyuam ntawd no na yom ces thaum uas nim no lub 1 hlis ntuj ces kuv niag niam hluas thiab lawv mus Nplog teb na yom ces kuv yuav tau ib co me nyuam khaub ncaws thiab ib co theem thaub me nyuam mos liab thiab ob peb ce ris tsho nyuag ntaub qhwv khaub ncaws tej ntawd rau nkawd nqa mus rau nws na yom ces vas thib 3 na yom ces vas thib 3 ces nws yug nws tus me nyuam ntawd na yom ces nws yug nws tus me nyuam ntawd ces nws tus me nyuam ntawd cia li xiam lawm na yom ces thaum kuv niag niam hluas nkawd mus los ces nkawd los qhia hais tias lub peb hlis ces nws yuav yug no na yom, ces nim no ua cas nkawd yug tau na yom, hais tias nkawd nyuam qhuav yug tau peb hnub nkaus xwb no na yom, nkawd yug tau peb hnub nkaus xwb ces cas niag me nyuam cia li mob ces no nkawd coj mus hoo maum ces nag maum kuaj tas ces nag maum tias tsis muaj dab tsi, tsis pom dab tsi li no na yom, ces nkawd coj los ces niag me nyuam cia li ntsuab ntsuab ces niag me nyuam cia li xiam lawm na yom, ces niag nyab quaj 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 ces no kuv twb tsis paub tias niag me nyuam xiam lawm, niag nyab nkawd twb tsis qhia kuv thiab, tab sis nkawd qhia kuv niag niam hluas, tiam sis kuv niag niam hluas twb tsis tau qhia kuv thiab na. Ces ua ntej thaum es kuv twb tsis tau paub tias niag me nyuam ntawd xiam na, ces ua ntej thaum ntawd ces ua cas kuv txawm ua ib txoj npau suav hais tias kuv ua cas kuv pom ib tug me nyuam mos mos liab, ces nws zaum caws vos ntawd ces ntawm ntug dej ces ua cas nws cia li nrov ploom poob kiag rau hav dej ces no kuv cia li hais tias ua cas tus me nyuam mos mos ntawd poob hauv lawm no ces kuv mus caum no na yom. Ces kuv nkag kiag hauv hav dej ces kuv mus caum tus me nyuam ntawd no na, tab sis mas niag me nyuam ntawd me me aiv ces nws mas nkag hauv cov kis pob zeb hauv hav dej mas nkag kiag kis nkag kiag kis nkag kiag kis mas nws khiav ceev li ceev xwb ces kuv mus caum tsis tau li no na yom, ces kuv mus caum caum tsis tau ces kuv cia li tsum na yom, ces kuv npau suav ntawd ces kuv cia li ua cas kuv cia li tsis los ces kuv tias ua cas lam npau suav ntawd ne no ces tau ob hnub tom qab xwb ces kuv niag niam hluas mam li hu tuaj qhia rau kuv hais tias nkawd tus me nyuam ntawd tau peb hnub nkaus xwb ces cia li ntsuab ntsuab ces nkawd coj mus nais maum ces tsis pom dab tsi ces tus me nyuam cia li xiam lawm no ces kuv mam paub tias ua ntshe tos kuv mus caum lawm ntshe yog li ntawd ho no na. Ces yog peb tau nco ntsoov yom, nco ntsoov nej cov uas nej tias nej yug hauv sab ntsuj plig, nej twb tswj nej tus kheej ua neeg zoo tab sis ua cas nej pheej ua tsis tau, ua cas nej pheej muaj qhov npau taws chim vim rau qhov yog dab tsi, nej tsev neeg ntawd ib tug tsis dawb huv na, ces dab los nyob rau hauv dab los ntawd ces dab pom nej na. Dab pom nej ces dab tias o peb mus tua lub teeb ntawd kom tuag seb lub ntawd ci dhau, yog nyob ntawd ces peb yeej tsis thov zoo ua hauj lwm li os no ces dab siv lawv los cem nej hais lus tsis zoo rau nej kom mob mob nej ces nej npau taws nej chim ces thaum ntawd dab tua nej lub teeb lawm ntag os no na. Khaws yog no zoo os. Yog ntawd Tswv Yexus thiaj siv lo lus hais tias hlub koj tus yeeb ncuab thov Vajtswv pab cov neeg tsim txom koj no na. Ces cov ntawd tsis yog yeeb ncuab uas cov qhua sab nraud hauv koj lub tsev neeg kiag, hauv koj pawg ntseeg, koj lub zej lub zos, leej twg yog tus sawv tawm tsam koj ces tus ntawd yog koj tus yeeb ncuab. Txawm yog koj tus txiv koj ib tug me nyuam los yog koj tus yeeb ncuab uas yog tias tus dab ncoog siv nws lawm ntag na mas koj yuav kom koj kov yeej ces koj cia li hlub nws, koj thov Vajtswv foom koj hmoov nws xwb es koj thiaj yeej os no na, txhais no na. Amen. Xib hwb, koj cov lus koj mas yog kawg nkaus li os, kuv ces kuv mas cov ko thuaj zog li os, ua tsaug. Ces nej tsis paub ces nej pheej mus tu siab rau lawv. Ces nej taug khi lawv tuaj yus kav li kav li xwb, yeej yog li koj hais os, koj hais yog kawg nkaus li os. Es thaum tuaj li ntawd ces yuav tau mus thov Vajtswv, yus zam txim rau lawv, yus zam txim rau yus mus liab tus kab ntawd xwb yus thiaj yeej os. Qhov nws tau mas peb cov, ib yam li peb cov me nyuam lawv tsis ntseeg Vajtswv tiag tiag mas peb mas qhov ntawd koj tshaj plaws li, ua tsaug rau koj. Ces yuav kom nej kov yeej, yuav kom nej kov yeej tus dab no yog txoj kev zam txim nkaus, tab sis nej txhob nrog lawv ua ke heev heev na. Nej txhob nrog lawv ua ke heev, ib pliag thaum nej ua ke heev nej lub siab muag na. Ces ua yeej ua ke tsis tau kiag li os. Koj paub tias kuv mas kuv nrog kuv tus tub tus nyab nkawd mus ib lwm dab tsi los xwb mas kuv yeej pom cov dab ntawd mas los mas sab plig mas koj mus hawm Vajtswv mas pom los cuag dab tsi mas koj hlawv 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 os. Koj tag lawm mas koj mus hawm Vajtswv mas koj thiaj li mus tau mas cov dab ntawd qhib qhov rooj ntawm koj cov me nyuam tsis ntseeg ntawd na. Ces yog yus nyob sab ntsuj plig ces yus yeej pom li ntawd li os. Es kuv hais ib qho no txhawb peb zog li ntawd na. Ces qhov nej yuav kov yeej ces nej nyob, nej uas hais lus tau lawv txog lawv me ntsis tab sis nej qhov nyob tsis tau nrog lawv no mas tsis tias yus cia los nrog lawv nyob ua ke tham ib pliag ces npau taws los ces koj hais ib qho kuv hais ib qho, koj hais ib los kuv hais ib los na, cov no mas nej nyob tsis tau na. Nej nyob tau ces nej hais tau lus rau lawv, nej txib tau lawv, nej yeej uas thov Vajtswv foom koob hmoov rau lawv tau cov no tau nkaus cov no xwb. Koj nyob cov ntawd lawm. Piv xam li tias, Lawv ua lawv thaj lawv ces koj txhob nrog lawv nyob ntawd. Koj mus nyob koj, koj mus thov koj Vajtswv rau ib hoob ib cag na, es koj mus tho koj tus kheej kom dawb huv na no na. Ces cov zoo no nej kom nej kov yeej no ces nws zoo no. Ib uas nim no ib hlis twg nej tau thov Vajtswv muab dej los ntxuav nej lub tsev ib zaug na. Ob zaug, yog ib hlis ob zaug los tau, yog nej cov, nej tsev neeg yog tsev neeg nyob hauv Vajtswv no ces peb lub hlis ua ib zaug. Ho yog cov pheej muaj no ces ib lub hlis ua ob zaug, ua ib lub vas thiv ua ib zaug los tau li na. Los muab cov thov Vajtswv rau cov dej. Ib vas thiv kuv ib zaug, ib vas thiv kuv ib zaug li lauj, rau qhov tias lawv pheej tsis dawb huv, lawv pheej tos lawv cov neej tsa tsis ntseeg Vajtswv na yom, ces ib vas thiv twg ces kuv tau ua ib lwm li, yog koj tsis ua ces zoo nkaus li me nyuam los quaj npaum ho yus hawm Vajtswv los tsis zoo nkaus tsis hauv li, ces kuv ib vas thiv kuv ua ib zaug, ib vas thiv ib zaug li ho es thiaj li yus thiaj nyob tau. Ces ib vas thiv, nej mloog zoo, nej cov nyob sab tid ko nej thiaj kawm tau na, nej ib vas thiv nej ib zaug ces thaum nej uas nim no lees lawv cov kev txhaum na, lees nej tej me tub me nyuam tej xeeb ntxwv tej kev txhaum tej lawv mus ua tsis haum Vajtswv siab tsis huv ntawd na, kom Vajtswv zam txim rau lawv ntag, Vajtswv hlub ntawd yus los sawv cev lees lawv tej kev txhaum vim lawv tsis paub na, lawv ua txhaum na. Ces thaum nej thov Vajtswv no tag na ces nej los ntiab cov dab vaj dab tsev tag os, cov dab uas khawv koob lauj, cov dab uas tuaj sab nraud tuaj na, tag lauj ces nej thov Vajtswv rau cov dej na. Ces nej muab cov dej no fij deb co ntawm Leej Txiv Leej Tub tus Ntsuj Plig Dawb Huv Tswv Yexus lub npe mas koj lub hwj chim nyob cov dej no na. Koj txoj lus nyob rau 1 Yauhas tshooj 5 nqe 8 muaj peb tug tim khawv dej thiab ntshav thiab koj tus Ntsuj Plig ua lub cim nias cov dej no, mas coj mus tsuag rau lub vaj lub tsev no mas cov dej no uas nim no ya mus txog qhov twg mas cov dab nyob hauv no tawm tag nrho tsis tso cai lawv nyob hauv no na. Ces nej muab cov roj nchos rau thiab na. Yog nej muaj roj ces nej nchos roj, nej tsis muaj roj ces nej tsis muab roj rau los tau, nej siv dej los tau. Yog nej muaj roj ces nchos peb teev roj rau na. Ces nej coj mus tsuag rau nej cov hoob na. Ces nej muaj roj ces nej muab coj mus ua tus ntoo khaub lig rau nej cov qhov rais cov qhov rooj os, pas nej ua lub cim nias mas tsis pub dab nyoog nkag tau nej lub tsev lawm no na. Ua lub cim nias rau ntawm no los ntawm Tswv Yexus cov ntshav lawm, rau lub qhov rooj tej qhov rais no dab nyoog nej nkag tsis tau hauv lub tsev no li os, mas nej los nej nyob tsis tau los tsis tau hauv no mas nej tsum tau raug nyob sab nraud xwb. Ces thaum dab caum lawv qab los ces nej twb ua lub cim nias ces dab los tsis tau ces dab nyob nraum zoov xwb no na. Rau qhov nej txwv ne, ces nej tsum ua no no, es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej kom nej tau tej tswv yim no mus pab nej tus kheej thiab nej thiaj li tsis nyuaj nyuaj siab thiab nej thiaj li ho thov zoo pw tsaug zog no mas, thiab yus ho muaj sij hawm thov Vajtswv, yus muaj sij hawm rau yus tus kheej es kom yus txhob moog tawm tsam nruab hnub hmo ntuj tas li ua ua cuag li yus pib mloog nkaus tsis yeej no mas. Amen. Nco ntsoov ua txwv na, ua tus ntoo khaub lig lub cim nias Tswv Yexus cov ntshav los qhwv na. Dab nyoog os, koj nkag tsis tau hauv no, qhov chaw no tsis koj qhov chaw na no ntag ho. Amen. Coj tej qhov rooj qhov rais huv tib si na, muab xauj na, ua lub cim nias rau na, txwv tsis pub los na. Koj pom thaum Mauxes lawv na, es Falaus tsis tso lawv siab tawv na, Vajtswv tias yog ntawd mas ib tag hmo xwb ces tus kab mob tuag no, tuag aws no yuav los na mas thawj cov uas tsiaj lauj, tus tub hlob lauj ces tuag tag nrho na. Tab sis nej muab ntshav coj mus zas nej qhov rooj ua lub cim rau ces thaum tus kab mob ntawd los ces nws nkag tsis tau nej tsev los ces nws nkag rau cov tsis muaj lub cim nias na no na cov ntseeg. Ces yog ntawd ces cov uas ntseeg Tswv Yexus Vajtswv qhia lawv ces lawv cov tub hlob tsis tuag na. Ces yog li ntawd dua cov ces tuag tag nrho, txhua ib puas tsav yam cov tus thawj es yog ntawd ces tuag tag nrho na. Amen. Ces zaum no nej twb tsis nco qab ua tej no. Yog li ntawd nej tsum ua tej no los pab tiv thaiv nej lub vaj lub tsev thiab thaum dab nrog lawv los los txog ces dab nkag tsis tau hauv tsev hauv na, ces dab mas nyob nraum zoov xwb no na. Amen. Txhawb zog na. Peb nyuam qhuav txais tau ntsuj plig na, peb nyuam qhuav txais tau ntsuj plig es peb tsev neeg mas ntxub ntxub peb os, peb cov me nyuam mas ntxub peb heev os. Ces thaum wb nyuam qhuav txais tau ntsuj plig ces wb tus tub ntxawg mas ntxub wb tshaj plaws mas kuv saib mas tub ntxawg ob lub qhov muag mas liab ploog xwb, liab ploog mas nws npau taws li npau taws mas muaj ib zaug nws muab kuv cov me nyuam xeeb ntxwv, kuv hais koj peb tug nyuag me nyuam xeeb ntxwv ntawd na, nws muab cov me nyuam xeeb ntxwv ntawd ntaus kuv tsev mas cov me nyuam ntawd quaj zig qees xwb na, ces nws tshuav ntaus wb xwb tab sis mas wb ho yog neeg laus yog niam yog txiv nws tsis zoo ntaus xwb na yom. Ces Yus paub tias ub niag dab ib los nyob hauv nws lauj, rau qhov wb tau ntsuj plig ces dab npau taws rau wb ces dab los nyob hauv nws los nws qhov muag liab ploog xwb no, npau taws li npau taws xwb ces kuv hais nws tias kuv thov Vajtswv rau koj no mas yim cuaj ncaws taw yim cuaj ncig tuaj xwb mas yus mus tsis tau ti nws li na. Ces nws muab cov me nyuam xeeb ntxwv ntaus quaj zig qees ces kuv tsis tau li lauj, Vajtswv, niag dab phem los nyob hauv nws lawm no ces no peb pab nyob nraum zoov na yom, thaum no tseem yog caij sov thiab peb mus nyob nraum zoov ces kuv niag nyab ntxawg ib yam pais hauj lwm lawm ces nim no nws yuav mus tos nyab ntxawg ces no peb mus nyob nraum zoov ces tus nyuag me nyuam ntxhais, thaum ntawd nyuam qhuav muaj ib xyoos ntau xwb ces nws me nyuam ntxhais nyob nram lub, mus nyob nram qav khees mus nyob nram lub luv fais nram pob tw na yom ces nim no nws kuv niag tub ntxawg ntawd tshaj plaws lub luv ces koj paub tias nws tsuj lub luv nrov khev mas kuv khiav pais huas yuav luag tsis tau kuv niag me nyuam ntawd mas kuv nim no mas kuv xav txog mas kuv tseem ntshai ntshai, kuv tseem xav tias ua yog kuv tsis mus huas mas ntshe nws muab niag me nyuam ntawd luam kiag lauj no ces nws sib tsuj luv nrov khev xwb ces no nws tsav luv ces nws tsuj nrov khev cuag nyob hauv ya lawm ces luv tsw kub hnyiab tiag xwb ces kuv ntshai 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 ces kuv tias ua tsam ib chim dab muab nws vias nws mus poob qab ke, dab muab nws thawb poob qab ke thiab no ces kuv thiaj li txhos caug ntua nraum zoov. Ces txhos caug ntua tig xub ntiag caum kiag ntawm txoj kev ncaj txoj kev nws mus ces kuv thiaj thov Vajtswv ces ib ntsis nws thiaj mus tos tau nyab ntxawg rov qab los txog tsev mas lub luv fais tsw kub hnyiab ntxiag xwb na ces kuv hais rau peb cov ntxawg tias yog peb nyuam qhuav tau ntsuj plig mas peb tsev neeg mas cov sab nraud ua rau peb los tseem tsawg zog tab sis cov peb tsev neeg hauv peb mas yog cov ua rau peb tsim txom peb thiab ua phem tshaj plaws rau peb tab sis txawm ua li ntawd los cas Vajtswv nyob hauv peb lawm yus yeej tsis muaj lub siab ntxub thiab yus tsis muaj lub siab chim li na es rau siab ntso rau ntawm Vajtswv xwb. Kuv hais li no xwb es rov qab tso rau koj. Nco ntsoov nej yug dua tshiab yog vim cas dab chim luaj dab paub tias hnub no los tus no ces muaj npe nyob hauv Vajtswv phau ntawv ces nws yog ntuj ceeb tsheej neeg lawm no ces nws muaj lub teeb ci ci na ces yog peb tsis siv nws cov neeg no los tawm tsam nws ces nws yuav los lub hwj chim los nyob hauv no ces peb yuav kov tsis yeej ces peb ua kom nws cov me nyuam nws tus txiv sis tus poj niam nws cov neeg ntawd tsim txom nws, nws nyuaj siab ces nws ua tsis tau dab tsi ces thaum ntawd peb yeej xwb mas dab lub qe zoo no na ces yog tias mas nej thiaj tsum tau thov Vajtswv hloov tshaj plaws los lees lawv tej kev txhaum tiab cov dab ntawd ntag no na. Ces thaum nej zoo no ces Tswv Yexus twb muab lub hwj chim rau nej ne, Tswv Yexus tias kuv tso cai koj na, koj txwv yam twg hauv ntiaj teb kuv txwv ntuj ceeb tsheej, koj khi qhov twg kuv khi qhov ntawd ntag ces nej tsum los thov Vajtswv los khi cov dab ntawd no na. Ces yog thaum tus me nyuam npau taws nej tse npau taws qhov muag liab ploog os, nws tsis pub thov Vajtswv mas nej txhob tias kuv thov Vajtswv rau koj, txhob siv cov lus no no ces dab twb ntxub no ces dab twb ua ntawd tab sis yuav tsum ntse me ntsis mas hais kom Vajtswv pub hwj chim rau yus mas. Ces yus tias me tub lossis me ntxhais kuv hlub koj no xwb ces koj plhws kiag no ces lub hwj chim hluav taws twb los nrog koj txhais tes mus hlawv os. Ces hauv koj lub siab twb mus hais rau tus dab tias niag dab koj cia li tawm plaws tam sim no tus me nyuam no mus, koj tsis muaj cai siv nws lub cev tab sis sab qhov ncauj nraum no es koj hais tias kuv hlub koj me tub no na, koj txhob nyuaj siab, kuv txhawb koj lub zog, koj cia li nyob kaj siab lug ces koj hais cov lus zoo no ces nws tsis nco qab faj, ces niag dab tsis nco qab faj tab sis hauv yus lub siab twb mus tuag kiag tus dab lawm no na, txoj kev xav na. Ces nej tsum ua no ces ib pliag ces nej mam thov Vajtswv rau nws ces nws thiaj kam no na. Rau thaum ntawd dab nej twb muab dab khi ua ntej ne, ces nej thov Vajtswv rau nws ces nws kam lawm no. Yog nej tsis tau khi tus dab nej cia mus thov Vajtswv nws ces tus dab twb nyob hauv nws ces tus dab no siv nws tsis kam no na. Amen. Yog Tswv Yexus thiaj tias nej nkag rau lub tsev ntawd mas nej tsum muab tus muaj zog ntawd khi ua ntej tso no na. Kaj siab, nej tsum muab tus muaj zog ntawd khi ua ntej na. Muab tus muaj zog ntawd khi ua ntej ces nej mam nkag lub tsev ntawd no txhais tau cas dab twb nyob hauv tus neeg ntawd txoj kev xav lub cev no ces koj tsum muab tus dab khi ua ntej mas koj thiaj mus hais nws mas nws thiaj mloog koj no na. Tshuav thaj no tej nej cov tsis paub, nej cov kawm mus kawm mus na. Thaum yus tus txiv npau taws tsis pub thov Vajtswv rau nws tsis txhob maj mus hais nws na, koj tsum muab tus hauv khi ua ntej rau koj mam hais nws, nws thiaj mloog koj, puas yog? Amen. Koj cov me nyuam los ib yam nkaus na. Muab tus hauv khi ua ntej tso. Khi sab ntsuj plig ua ntej tso mam mus sab nqaij tawv, txhob mus nqaij tawv ua ntej ces koj tsis yeej ces dab yuav tias, dab yuav siv nws ces koj saib no nws saib koj nws txhob txwm koj ces yog nej tsis ceev faj ces nej yuav npau taws sis qhov zaum nej thov Vajtswv ces nws tsa tes tsa taw ntaus nej ua ub no rau nej ces nej ntxhov siab nej thov tsis tau na. Mus thov Vajtswv rau cov neeg zoo ntawd mas nej mus mas nej txhob tias yog nej tus me nyuam, nej txhob tias yog nej tus txiv tus poj niam na. Nej lub siab mus mas nej zoo nkaus ib tug tim tswv nqis saum ntuj ceeb tsheej los cawm cov neeg txhaum xwb no na. Es nej txhob pom nws qhov kev txhaum ntawd hlo li os no na. Ces yog ntawd mas nej tsum muaj txoj kev zam txim kev hlub puv npo na, ces dab thiaj ntshai no na. Amen. Ces cov no cov los qhia txhawb nej lub zog yom, muaj ntau yam uas nyob rau sab ntsuj plig rau Vajtswv cov tsis txawj ntse na. Ces peb tsis paub xwb na, Vajtswv yeej pub rau peb kom peb ua tau tab sis mas peb tsis muaj sij hawm thov Vajtswv, peb tsis muaj sij hawm mloog Vajtswv qhia peb na. Thov tsuag tsuag xwb ces twb maj sawv khiav na. Thov Vajtswv tas tsum nyob twj ywm mloog Vajtswv xu hav tsis rau yus tso no na. Amen. Rau Tswv Yexus lub suab mas nws qab qab ntsib, nws mos mos thiab nws los mas mos mos suab qab ntsib ces koj tsis mloog zoo ces koj tsis hnov no. Amen. Ok, Vajtswv tsaug yom, ces txog peb qhov sij hawm yog peb thov Vajtswv es peb, yog nej tsis muaj dab tsi tham ces peb thov Vajtswv xaus cov sab tim ub mus pw rau peb ho yuav tawm mus ua tshais ua dej ua num thiab. Niam xib hwb, yus muab nws khi ib yam li yus khi nws ua ntej ces yus tias, niag dab ntxwg nyoog, kuv muab koj xauv no los yus hais cas na? Hais hauv koj txoj kev xav, yog koj ib tug me nyuam npau taws heev es koj mus tias kuv thov Tswv koj, nws khiav ub khiav no ua nyaum li nyaum na es nws tsis pub koj txav ti nws na. Mas koj txhob hais lo lus tias kuv thov Tswv koj, koj puas kam los sis los thov Tswv txhob siv cov no na. Yog nej siv cov no ces nws los nws paub tias koj yuav thov Tswv nws ces tus dab hais nws tias koj saib nws ua ntawd rau koj na no ces nws tsis kam na. Txhob hais dab tsi li, cia mus nyob ze nws ces plhws kiag nws tias me tub, kuv hlub koj, kuv hlub koj ntawm Tswv Yexus pe, thov Vajtswv foom koj mus koj. Nej siv cov lus no xwb tab sis hauv nej lub siab ces hais tias dab ntxwg nyoog, koj cia li tawm plaws ntawm tus me tub sis tus me ntxhais no, koj tuav Tswv Yexus npe khi koj na, khi koj qhov ncauj xauv koj, koj tsis muaj feem siv na. Ces nej txoj kev xav no yuav tsum mus hais no rau tus dab tab sis nej lub qhov ncauj hais rau tus neeg mas hlub koj, Vajtswv foom koj mus koj no xwb na. Nkag siab os. Nkag siab os niam xib hwb. Nkag siab. Ces thaum nej hais no tag nej ntsia nws nraug zog na, ces qhov no nej twb mus khi tus dab los mas, ces nws lub siab tus kiag los rau koj tias kuv hlub koj no ne, Vajtswv foom koj mus rau koj, koj yog ib tug me nyuam zoo na, cov no na. Vajtswv tsaug, tsis tau paub tej ko kiag, yuav tau kawm. Hauv koj txoj kev xav mas niag dab ntxwg nyoog, koj cia li tawm plaws muab koj xauv, koj lub qhov ncauj xauv koj tej tes tej taw, koj siv tsis tau tus neeg ntawm no, siv tsis tau tus tub los sis tus txiv no na. Tab sis koj mus hais rau tus dab, tab sis koj lub qhov ncauj hais rau tus neeg, koj sab ntsuj hauv hais rau tus dab lawm, koj siv Vajtswv lub chim koj txoj kev xav mus tua tus dab, mus khi tus dab ntawd lawm no na. Vajtswv tsaug, tsis tau paub kiag, koj qhia qhia rau peb os niam xib hwb. Txhob mus hais lus ntau ntau na, txhob mus hais lus ntau ntau, hais cas koj tsis mloog lus cas koj phem luaj na. Koj phem koj ces dab nyuam tsis siv koj xwb es los kuv thov Tswv koj txhob siv cov lus na. Amen. Vajtswv tsaug niam xib hwb, kuv ob tug tub es nws pheej ib yam li qhov ntawd ntshe yog dab ntxwg nyoog ua rau nws ho, lawv tias nim yog mob yeeg es ua li no tab. Yog tias cas nws pheej ib nqus ntsws ib txiav muag, ib nqus ntsws ib txiav muag pheej li ntawd na, ntshe niag dab ntxwg nyoog los yog dab tsi os? Koj cia thov Vajtswv ntiab dab xwb mas, tuav kiag nws lub ntsej muag ces tuav Tswv Yexus npe txwv tus dab, koj tawm plaws koj tsis muaj cai los siv nws los ua ntawm no ntag no, kuv ntiab koj tawm ntag mos. Ces cas tus hlob es pheej ib yam li nws pheej ib nqus ntsws mas nws ib txiav muag, ib txiav muag nws pheej. Kuv nug koj hais tias koj ob tug me nyuam koj muaj pes tsawg xyoo na? Es ib tug mas twb muaj nyab twb, qhov tes twb plaub tug me nyuam xyov pes tsawg xyoo tsis nco qab os ho. Tus niag yau mas twb muaj 18 xyoo. Ces koj ob tug ntawm koj, koj hais nkawd ces nej los thov Vajtswv ces koj tuav kiag nws lub ntsej muag ces koj thov ntiab tus dab, tus dab ntawd los ntawm nej caj ces na. Koj mus nug zoo yog tsis koj sab ces koj tus txiv sab os, ib tiam ces muaj ib co neeg zoo ntawd. Tsis hnov. Ces koj mus ntiab na, koj mus txwv, koj mus ntiab chua tus dab uas los ntawm caj ces los siv ua ntawd na. Tsis hnov koj rov qab hais dua niam xib hwb. Kuv hais tias koj nug zoo zoo ntawm nej caj ces tej zaum yog koj sab lossis koj tus txiv sab na, ib tiam ces muaj ib co neeg zoo li ntawd ua li ntawd tus cwj pwm coj ntawd ces cov ntawd yog cov dab los ntawm caj ces tej roj ntsha uas sab ntsuj plig ces koj tsum mus tuav Tswv Yexus npe mus fooj thiab mus chua tus dab ntawm no tawm no na. Hauv tes txheej thaum ub mas tsis paub tab nyem no mas kuv tsis pom ib tug ua li na, kuv ob niag ntawd thiaj ua li na ho. Tab sis mas kuv qhia koj, ib phaum no mas yuav tsum muaj ib tug ob tug xwb, ib phaum ib tiam neej no na ces nws los poob raws li ntawd no. Niag hlob mas nws cia li ces saib pem koj caj ces koj tus txiv caj ces koj nug zoo cov laus tias nej cov laus puag thaum ub puas muaj cov me nyuam pheej ua li no na no ces lawv tias yog thaum ces tsis muaj li no. Cov laus tuag tas os, laus tuag tas nws pab tsis tau, yog koj tsij mus ntiab dab xwb mas koj tsij thov Vajtswv ntiab dab kom nws ntseeg thiab nws tso cai thiab na, nws tso cai es ntiab na. Cov Hmoob lawv cov pog yawg ko lawv tshuav ob kwv tij xwb, lawv poob dab lawm no, lawv tsis muaj leej twg ua dab rau lawv, lawv cia los raws lawv cov Hmoob tsab ntawm no, lawv tshuav nkawd ob kwv tij xwb, zaum no nkawd laus laus nkawd tuag tas, thab muaj cov laus. Ub li no kom plam tau os. Ces nej ntsia ntsoov nej cov me nyuam na, txhob yog hais tias nej tham tso tseg, tham tso tseg los thov Vajtswv tso tseg ua ntawm nej txiv yeej os. Yeej ua kom niam xib hwb hais ntawd koj yuav tsum ntsia caj ces, tab sis mas yog koj yeej paub tias koj caj ces yeej tsis muaj ib tug neeg phem, tsis muaj ib tug dav taw li no ces koj paub hais tias kuv yeej ncaj ncees. Tab sis mas yog dab ntxwg nyoog no ces koj ntsia ntsoov thaum twg koj pom koj tus me nyuam ib nyuag zig zaug no ces koj tuav nkaus na. Tuav nkaus kuv twb tham qhov no lawm lawm es kuv thiaj hais li no. Tus me nyuam nyob nyob es no lam cia li zij nraug lossis lam txiav muag, lossis nws ua tej yam txawv txawv no ces koj tuav nkaus tus me nyuam. Kuv tsis paub nej cov nej tuav puas tau tab sis kuv cov no ces kuv tuav nkaus tau ces kuv yeej ntiab dab tib tam sim nws li os. Ces tuav nkaus ces kuv ntsia tias niag dab ntxwg nyoog koj txhob los tab tom tus me nyuam no, tus me nyuam no Vajtswv tus no na. Ces yog tsis ntiab dab cia li kem li ntawd ces teg tus me nyuam no ceeb nkaus ces tus me nyuam ntawd tso plhuav qhov ntawd xwb ces koj ntsia ntsoov, ntsia ntsoov nws yeej tsis ua li ntawd xwb, li ntawd, qhov ntawd ces dab ntxwg nyoog nkaus xwb os. Ces kuv twb tham qhov no lawm no, kuv thiaj qhia no rau peb cov niam tsev cov ntxhais txhua tus no ua ntawd na. Txog lawv Vajtswv ua na, Vajtswv pab peb txhua li. Ho li no mus qhov no mas neb tsis hais pem nag hmo thiab xwb na. Dab nyiag yus li dab nyiag li no, dab nyiag kom koj hais kom ze yog koj lub xov tooj os, cov nkaus tshuaj hnov nrov zoo na. Hais kom ze zog koj lub xov tooj es kom. Nim no cia li muaj ib lub suab hais rau kuv ces koj ceev faj na no xwb na. Ces cas kuv thaub tau ib qho kub npau npau na, mas thiaj kub kub npau npau ntawd kuv ntshua kiag ib qho rau kuv tus me nyuam ces tab sis kuv twb hais rau nws tias koj txhob haus no, cov no kub os, koj txhob haus no ces kuv cia li thaub tau ib co ces muab rhuav kiag rau kuv lub khob ces kuv tseem zaum ntawm rooj ces kuv yuav xyuas Vaj Lug Kub no ces kuv tab tom rhuav kiag tau ib qho kub npau npau heev os. Ces tso kiag ntawd ces kuv cia li thooj txhij ntawd ces kuv muab haus kiag na. Kuv muab haus kiag ces kuv lub qhov ncauj ces zoo nkaus tawg tag tag hau tag nrho, tus nplaig mus rau kuv txeej tawg lub rau ntawm qhov ncauj mas kuv mloog mas zoo nkaus kuv lub qhov ncauj tawg tag tag hau li na. Ces kuv co dheev txog tias ua Vajtswv koj lus nws twb cog tseg hais tias nab pom los nab yuav, no yuav qov yeej ho txawm yog yuav haus tus tshuaj los yuav yeej no ces tus Tswv tsuag tsuag nej dab, dab koj kuv hlawv tau no lawm, dab hais tias dab lub ntuj tawg hluas kub npaum no no kom kuv tau ceev faj kuv no ces kuv paub tias yog dab lawm, yog dab lawm yog ces kuv cia li hais kiag cov lus no tag nrho xwb ces kuv qhov ncauj txias kiag na. Qhov ncauj txias kiag los nag hmo ib hnub hmo no ib hmo ces kuv lub qhov ncauj tsis kub tsis ntais li. Es kuv ua tsaug rau Vajtswv thiab kuv qhia rau nej hais tias nco ntsoov Vajtswv xwb yus tus Vajtswv yog tus uas kov yeej tag tus tawg kev phem tag nrho, yog Vajtswv yog tus tshem xwb. Es kom peb ntseeg Vajtswv cov ntseeg kom txog qhov tias yuav nab tom los yeej tsis voo, ho tias no yus haus tshuaj los yeej tsis tuag, vim rau qhov yog tus Vajtswv no nrog yus. Es kuv hais no rau nej xwb, ua tsaug. Amen. Yeej muaj tseeb, yus ntseeg ces yeej tshwm sim. Ces nyob rau hauv Npauj Niam koj ces mus thov Vajtswv rau koj tug tub, thov Vajtswv tsa tes rau nkawd lub ntsej muag ces thov Vajtswv ntiab cov dab txwv tus dab ntawd na, tus dab zij ncaug ntxi muag ntawd na. Koj hais no xwb mas, kuv txwv nej, kuv txwv nej los ntawm Yexus lub npe, kuv tuav Yexus lub npe chua nej tawm, tam sim no nej los siv tsis tau nws ib zaug ntxiv lawm no na. Ces ua thov lub hluav taws los hlawv xwb. Lub hluav taws no mas qhia nej na, lub no lub mus nrawm tshaj plaws na. Nej hais lus mas nej tseem hais ntau ntau li nej tsis paub hais, lub hluav taws mas lub es mus nrawm tshaj plaws na. Dab mas cia li tais ua nws tsa tawg hlo tam sim ntawd li na. Vajtswv tsaug, Vajtswv lub hluav taws mas nws yeej kub tshaj plaws thiab nws lub hluav taws ntawd mas yeej muaj hwj chim kawg nkaus li os. Yus ntseeg nws. Nej twb yeem Eliyas ne yog, thaum ntawd los mus sib tawm tsam ces lawv tsis ntseeg na. Ces nyias ua khav nyias cov txuj ci os, ces lawv ua lawv cov txuj ci ces txog thaum kawg Eliyas thov Vajtswv lub hluav taws saum ntuj los hlawv ces lawv tuag tag nrho, cov tub rog tuag tag nrho ces qhov lawv ntshai qhov ntawd na. Ces tam sim no Vajtswv twb pub lub hwj chim ntawd rau nej na. Ces nej hlawv xwb ces tus neeg ntawd tsis tuag tab sis dab tuag na. Dab tuag kub hnyiab tag nrho no, mas Vajtswv pub peb mus sab ntsuj plig lawm no. Ho thaum mas lawv tuag sab nqaij tawv tab sis tiam neej no mas Vajtswv siv peb mus rau sab ntsuj plig mus tua ces dab tuag. Tab sis tus neeg ciaj no, rau Tswv Yexus pub txoj kev cawm dim rau neeg lawm no na. Vajtswv tsaug niam xib hwb. Es yus tias niam dab ntxwg nyoog no xwb, yus txhob tias niam dab txiav muag no los? Hais tias niag ntsuj plig zij ncaug ntxi muag koj cia li tawm plaws tam sim no no los mas. Hais no mog. Ntsuj plig zij ncaug ntxi muag no xwb los? Tus cwj pwm, tus ntsuj plig dab, tus ntsuj plig zij ncaug ntxi muag, koj tus cwj pwm ntawm no tsis muaj feem los siv nws ib zaug ntxiv, tawm plaws tam sim no kuv txwv koj no ces faib no tsis xwb npe no no. Vajtswv tsaug. Nej paub thaum tus neeg ntawd tau ib plhaw ces tus dab tau ib plhaw ces dab plam plaws tam sim ntawd lawm na ces nws yeej no na. Vajtswv tsaug. Ces koj thov tas li tas li no rau ces koj ntseeg xwb. Ces tau koj pom ces ua cas nws tsis ua li ntawd lawm, rau qhov koj twb thov tsis twb muaj cov niag dab ntawd lawb tas ne. Yog, ho tes kuv niag tub hlob ntawd thaum me kuv cia pub ib qho nqaij npua rau nws noj, nws me me nws qhuav muaj 3 hlis 4 hlis ko xwb, kuv tseem pub ib qho niag 4 hlis ho nqaij npua me xyaw ntsev rau, kuv txawm muab ib qho me ntsev rau thiab kuv cia muab pub nws noj, nws pheej mob plab tag laus no thiab ho tias nws mob plab ntse lawm los xyov yog nws mob plab, Vajtswv los txwv xwb mog, txwv tej kev mob plab ntawd xwb mog, mob plab raws plab noj tsis haum tuav tswv peg txwv tej ntawd mog. Txhua yam tej ntawd peb neeg yog los ntawm dab tag nrho mog, tab sis mas dab yuav los nyob hauv, tab sis mas dab muab tus cwj pwm pov rau hauv ces nws mam ua nws tus kheej xwb no. Ntshe yog li os, nws noj tsis tau ib tuav tswv xu npe txwv na, kuv tuav tswv xu npe txwv qhov niag raws plab ntawm no noj ib qho tag es phiv tsis haum es raws plab tam sim ntawd kuv tuav tswv xu npe txwv koj ntag na no na. Tsis paub thov txwv kiag mas muab tshuaj dab tsi rau tsis zoo li ces niag laus li no los pheej, nws twb plaub tug me nyuam tab nws pheej plaub tas li ho nws pheej raws tas li ko mas nws tsis thov zoo kiag. Kuv tias ntshe yog mob plab ntsev no tab ntshe tsam yog niag dab ntxwg nyoog ua thiab. Mob plab dab tsi los yeej Vajtswv txoj lus tias Tswv Yexus kho tau txhua yam no no na, tsis muaj ib yam Tswv Yexus yuav kho tsis tau, thiab Tswv Yexus los ntiab cov dab tawm ntawm cov tib neeg txhua tus no na, ib co mas dab nyob hauv, ib co mas mob nyob hauv no na. Ces yog li tiag, Vajtswv tsaug li no no na. Ces yus txhob tias nws yog mob plab qab ntsev xwb no na. Mob plab qab ntsev thiab raws plab los Tswv Yexus ua tau no na. Cov niag mob ruas Tswv Yexus hais tias cov niag ruas nej cia li tawm tam sim no ces cov niag mob ruas mob lig nej cia li tawm zoo tag nrho tib si ces cov niag ruas cia li yaj tag nrho nws cia li zoo ne. Yog los cas tsis paub thov Vajtswv, twb tsis thov Vajtswv rau li os niam. Neej nyeem Vajtswv txoj lus pub tsis rau yus mas tsis yog ib seem xwb, ntau seem lawm. Kuv hais ib qho, kuv tus kheej na, yog tias kuv tsis noj zaub qab no ces kuv lub suab nws kuj zoo, tab sis yog tias kuv noj ib qho zaub qab qab lawm no ces ib nyuag pliag zaub hmov xam ces kuv lub suab cia li txhaws kiag li lawm. Yog li ntawd no kuv yuav thov Vajtswv li cas? Koj qhov kov mas yog Meskas ces yog koj mus ces lawv hu tias allergy, koj phiv lawm, koj allergy ua cov khoom noj ntawd lawm ces koj ntiab tus niag dab allergy xwb no. Tus niag ntsuj plig allergy, niag ntsuj plig es phiv na. Ntawd xwb mas. Ib yam lo lus allergy no mas nws ntau ntau seem os, tej co koj noj kiag khoom tsis thwj ces koj ua pob ua xua kiag tam sim ntawd ib pliag li uas 5 10 nas this ntawd na. Ho ib co ces yog koj noj cov khoom tsis thwj ces koj txhawv qai kiag tam sim ntawd ib me pliag li 5 nas this 10 nas this koj noj tag nrho koj txhawv qai kiag ces lawv hu allergy no na, phiv khoom. Ces ntiab tus ntsuj plig uas nim no allergy phiv es noj khoom es txhawv qai tej no na ces koj ntiab qhov no, tuav kiag koj lub caj pas ntawd ntiab chua tawm mus nram no na. Ok, ces peb sib tham sib txhawb zog los xaus li no na, peb thov Vajtswv xaus tso nej mus pw thiab, peb cov nyob tim no los lig lawm ces peb ho yuav mus npaj tshais noj yuav mus ua lwm yam thiab na. Koom siab ua ke. Hallelujah, los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe tus zoo kawg nkaus, kuv ua tsaug koj, koj zoo kawg nkaus. Peb sawv daws qhuas koj fwm koj ib leeg Tswv Yexus Khetos Naxales, es koj foom koj hmoov rau peb txhua txhua tus. Qhov uas peb sib txhawb zog ntawm no yog ib qho kev tawm tswv yim sib pab kom peb nkag siab, es ua tsaug koj, koj foom koj hmoov ntawm tej lus txhawb zog no kom yuav pab tau coob leej ntau tus kom lawv kov yeej thiab, es ua tsaug koj, koj twb pab peb kov yeej, lawv lwm tus los ntseeg ces lawv yuav kov yeej ib yam peb kov yeej, rau qhov koj ua tau txhua yam, tsis muaj yam koj yuav ua tsis tau Tswv Yexus Khetos. Es koj foom koj hmoov rau peb cov nyob teb chaws Amelikas, tseem yuav mus tshais noj, yuav mus ua dej ua num, yuav taug kev taw, yuav tsav tsheb, koj yuav tsom kwm tiv thaiv nrog nraim tsis pub dab tuag ntxwg nyoog ua feem tab kaum ib tug twg. Es koj tus ntsuj plig dawb huv yuav tswj peb lub qhov ncauj, tswj peb tej kev xav, tsis pub ntxwg nyoog siv tau kom mus raws li koj lub siab nyiam thiab cia koj tus ntsuj plig dawb huv los coj peb txoj kev hnub no. Los ntawm Tswv Yexus lub npe kuv thov, cov nyob rau sab tim ub tsaus ntuj lawv mus pw tsaug zog, koj lub hwj chim ci ntsa iab nplam luag taws ci lam lug nyob lawv lub vaj lub tsev lawv txhua tus. Thaum lawv pw tsaug zog tsis pub dab nyoog los nkag tau lawv sab ntsuj sab plig, tsis pub dab ntxwg nyoog kev mob kev nkeeg los tsim txom tau lawv cov nqaij daim tawv, koj lub hwj chim ci ntsa iab thaiv tag nrho tib si. Yog ua tsaug rau koj los ntawm Tswv Yexus npe yog thov, amen. Ok, peb sib ntsib na, Vajtswv foom koj hmoov nej sawv daws os. Peb mam sib ntsib dua niam xib hwb. Es tim nej ko no pom pom kev los tseem nyuam qhuav yuav luag pom kev na? Pom kev thiab mas. Pom kev thiab los? Tsis tau tawm mus saib nraum zoov tab sis tej zaum yuav pom thiab los. Vajtswv tsaug niam xib hwb, Vajtswv foom koob hmoov koj, koj tuaj qhia qhia peb tsheej tag kis tsheej tag hmo, Vajtswv foom koob hmoov rau koj nawb. Vajtswv foom koob hmoov rau nej, kuv qhia cov no rau nej ces tej zaum peb tshuav ob hnub ntxiv tag ces tej zaum kuv tsis tuaj los. Ces nej nco ntsoov mus ua na, cov no yog kuv tuaj coj nej kom nej paub nej mus ua xwb os. Koj tsis tuaj peb nco koj ne, niam xib hwb. Es peb twb nyob hauv Zoom ne, peb nyob hauv Zoom tab sis qhov peb yog tuaj sawv ntxov no ces tsis tuaj tab sis nej xyaum mus ua nej na. Xyaum mus ua na es kom lwm hnub peb rov qab sib ntsib mas kuv hnov tias ua thaum peb ua ntawd tag zig no peb mus tau deb heev na, kuv tsis xav hnov qhov tias cas kuv pheej mus ua tsis tau ne no. Vajtswv tsaug. Yog thaum nej tias nej ua tsis tau, yog kuv paub tias nej tsis mus xyaum, nej tsis mus thov Vajtswv li, nej tsuas thov ob nyuag zaus thaum tshiab nej tsis thov. Yeej yog li koj hais mas, peb mam mus xyaum ua. Ua tsaug. Thov Vajtswv, Vajtswv yeej pub tswv yim rau nej xwb li mas kuv qhia nej os. Kuv los kuv tsis muaj tswv yim, kuv tsis muaj thov Vajtswv na, tsuas yog kuv thov Vajtswv lub suab quaj, thov Vajtswv tas li tas li tas li, yog Vajtswv mam pub tswv yim kuv, yog kuv mam kawm tau xwb, yog kuv thiaj paub qhia nej xwb, yog Vajtswv tsis pub kuv, kuv niam paub qhia nej os. Vajtswv tsaug, Vajtswv yeej pub rau koj, koj thiaj tuaj qhia peb ces peb mam thov Vajtswv, Vajtswv yeej pub peb thiab os. Ces Vajtswv pub nej ces lwm hnub ces nej mus qhia cov niam tsev lawv tsis paub ntawd no mas. Ua li os, es Vajtswv foom koob hmoov rau cov niam tsev thiab koj ua niam xib hwb neb thiab es qhia peb, peb thiaj li paub, tsis muaj neb qhia peb, peb tsis paub li os. Ces nco ntsoov nyob yus tsev neeg muaj dab tsi tshwm sim los Vajtswv ua ntej xwb na. Txog tias o niag noj mov phiv xwb es Vajtswv ua ntej xwb, tseem noj mov phiv dab tsi phiv, noj kua txob phiv los Vajtswv nkaus xwb na. Yog ntawd muaj ib zaug ces peb noj mov, peb noj tshais no ces kuv tus ntxhais nws twb xav noj kua txob ntau ntau. Ces noj tas ces peb tsav tsheb mus ces ua yuav mob nws lub plab heev li heev mas cuag dab riam hlais hauv xwb mas nws tsav tsheb tab mas nws mas ntswj cuag tsi mob heev na ces kuv tias cia kuv mam thov Vajtswv koj lub sij hawm no, cia siab rau Vajtswv xwb ces kuv thov Vajtswv ces kuv muab lub hluav taws los hlawv nkaus ces pliag nws plab ntaug kiag na. Ces nws thiaj li tias niam, thaum nej pheej hais fire fire peb xav ntshe nej lam hais ua si no, ua yog Vajtswv kuv plab zoo kiag os na. Ces kuv tias tam sim no koj puas ntseeg tias qhov ntawd yog Vajtswv mas? Nws tias ntseeg mas ua thaum kuv xav ntshe nej lam hais no, yeej yog Vajtswv tiag, tej kuv plab zoo kiag na. Plab kua txob, plab kua txob Vajtswv tsaug, Vajtswv zoo tiag tiag niam xib hwb. Vajtswv tau txhua yam, mob taub hau los txwv kiag tam sim ntawd ntag kom qhov mob ntawd nres txwv kiag ntag no na. Nej pom tias Tswv Yexus txwv cov cua na, kom cua nres cua twb nres na, nej tsum ntseeg tej no na, amen. Rau nej tes ntshav sij lawm los tsis tu lub sij hawm ntawd, tuav Tswv Yexus npe txwv cov ntshav ntawd kom nres ntag no na. Nej cov mus ua teb na es tias raug tes tej ntawd na. Niam xib hwb, qhov niag raug los los ntshav ko kuv twb txwv twb tu ua peb zaug. Yog koj twb txwv twb tu koj ces koj txwv txhua yam, puav leej mloog koj lus. Paulus qhia tias nej tsum ntes txhua yam ntawd kom los nyob rau nej qab tswj hwm no na, ces ntes ces ntes no na. Ua li os. Cov neeg hais lus phem phem los koj cia tias kuv tuav Tswv Yexus npe txwv cov lus phem ntawm no cia li nres tam sim no no xwb na. Yus tsis tau hais tsi, yus hais no xwb na, amen. Zoo kawg nkaus li. Tsis tas hais lus ntau ntau, hais lus lus thiab yus ntseeg xwb ces Vajtswv mam ua Vajtswv hauj lwm xwb, yus thiaj tsis sab sab. Ua li os, peb sib ntsib os. Ua li peb tham mas ntshe tsis paub yuav muaj hnub xaus li tab sis tso dej mus pw. Tham mas tham tsis paub tag li os, koj ho mus ua hauj lwm thiab peb pw thiab ces tag kis peb mam sib ntsib dua. Li ntawd na. Bye os.